Dan lu mana Dan? Eh. bikin oh. Jadi gimana Dan situasi kondisi di sini Dan? Dan situasi kondisi di sini gimana? Jadi di sini banjir buat Gubernur Kabupaten Bogor, tolong dong dikondisikan. Iya. Daerah Cilengsi, jangan Bogornya doang anjing. Gak usah ngegas aja. Oh iya. Maaf Pak Gubernur ya. Habis. Sorry guys, tadi berisik banget parah anjing. Jadi gimana kehidupan lu Dan? Nentut ngomong mulu anjing kayak wartawan. Anjing. Oke, jadi ceritain gimana kisah-kisah percintaan duniawi kita di sini. Oke, di vlog gua kali ini gua lupa ngebukanya. Di vlog gua kali ini gua ngebuka ini kisah-kisah perbucinan duniawi semasa sekolah ya, teman-teman. Anjing teman-teman. Brox yoks. Gimana Dan kisah cinta lu jadi? Gua mau nanya dong, kisah lu ngapa tolong? Enak bang. Ya jadi gimana kisah cinta lu Dan selama ini? Jadi puyeng anjing gua. Gimana? Gimana? Jadi kisah gua dari kelas. Nggak usah nanya ke gua dong kan cerita kayak Jadi dari kelas 2 SMA bang. Kelas 2 SMA tuh. SMA, SMP ya. Lagi enak bang sorry. Terus gua ditinggal pas udah lulus nih. kenapa emang? Emang kenapa awalnya lu bisa tinggal lulus gitu ngapa sih? Ya, percintaan gimana sih bang, berantem udah biasa. Iya sih emang sih. Gua juga pernah sih. Lu berantem, putus karena berantem sering kan? Sering. Tapi pernah nggak lo? Apaan? Putus gara-gara kenal pot ember. Lu mending ngember, gua tek. Oh iya, tek mah klasik bang, enak bang. Gak apa-apa ya? Ceweknya banyak ini ada. Iya, banyak yang nyari di mari anjing Cilengsi. Udah kayak ngentot lo nggak usah jual mahal ya anjing, orang-orang Cilengsi bangsat lo. Iya, gua udah belum tau aja Vespa gua kebut 5 tahun pacaran dari kelas 2 SMP sampai lulus SMK. Oh iya. Itu satu kelas mulu lagi bang. Iya. Capek gua bang. Kenapa emang kok bisa begitu sih? Gak bebas. Iya sih. Gak godain, gak bisa godain. Iya. Aduh bang, ya ngerti lah. Coba. Semuanya. Iya. Ibu-ibu lembaga sensor tuh anjing. Terus security penuh teror anjing. Lu anjing. Sebek bacot. Lu lempar bara mampus lu. Pokoknya habis gue yang gua anjing. Di rumah dia. Jadi dari mana anjing? Gua udah ngebun banyak. Panas perut gua. Jadi gua mau nanya bang. Iya ngapain? Gantian kan? Oke siap. Kisah cinta gua tuh pas dari kelas 2 SMP sampai lulus SMK kan. Nah pas lulus tuh gua diputusin anjir. Kan lu mau nanya ngapa jangan lu cerita? Oh iya. Gantian bang. Dia gua pengen nanya ke lu bang. Apa? Kisah manis pahit lu di Avicenna gimana nih? Hah? Kisah manis pahit lu di Avicenna. Wah, parah sih bang itu mah bang. Gua namanya nyari cewek ya. Gua pacaran di mari. Di sini gua mantan gua berapa sih? 2 ya. 20 berapa? 2 anjing. Oh, 2 doang. Iya. Jelek banget ketawanya anjing. Kelas 1 gua pacaran. Putus. Inisialnya dulu ya bang. Inisialnya L. Apalah mantan gua cuma 2 enggak banyak. Mau kayak lu. Terus yang kedua kelas berapa itu? Temen aja ketawa sendiri anjing. Aduh, kelas 3 udah ya? gak meyakinkan anjing. Oh iya kelas 3. Kelas 2 bang. Kelas 3. Yang gue siapa? Belum sempet jadi. Oh nggak jadi tuh. Iya anjing orang. Jadi ceritanya gue deket nih. Ya anjing Gue deket tapi dapat jatah lo. Dapat jantan. Kan FWB. Gue deket nih, gue pepet. Bak. Anjingnya pas gue udah tembak, ternyata dia selama ini pas masih gue deketin, dia udah punya cowok dong. Anjing gak tuh? Anjing. Entot ya. Tapi jatah dapet. Dapat. Agak. Dapet dikit di rumah Iki. Nih buat lo yang mau tahu rumah Iki nih, bojong jangan rusak. Nah, itu lo kalau ke situ surga dah anjing. Iya udah bagus bang. Kalau emaknya nggak ada tuh, emaknya pokoknya balik jam 3 tuh, bapaknya OTW jam 10. Nah itu lo dari jam 10 bisa bebas anjing. Ngapain aja bawa cewek kayak apa? Open dah rumahnya, open house. Habek. Itu jadwalnya Senin sampai Jumat. Nah
Terus? Ntar orangnya datang. Ujung mananya bang? Hah? Ujung mananya? Itu apa Cilengsi apa? Apa sih nama perumahan? Bukan ya, gue bojong emang nggak tahu. Grand apa sih? Aduh, Green Kauripan. bukan. Lupa lah gue Cilengsi. anjing pusing perut. Udah lanjut bang. Jadi apalagi anjing yang kita bahas? Pernah Biasa- kena kasus biasa apaan kita- aja bang? Hah? Pernah kena kasus apaan aja di sekolah? Narkoboy. Hah? Narkoboy. Nah. Anjing. Enggak, gue pernah kena kasus nih. Gue juga pernah kena kasus Di nih. mall tuh. Bukan ya? Eset. Wow banget ya. Aja. Jangan diomel. Dia ngomongin tuh. Jangan diomongin Gue nggak apa-apa. bacok si Dede tuh. Buat lo yang tahu tuh Dede, Super Dede. Enggak, jadi buat lo semua yang pada nonton vlog ini ya, tontonin aja terus, gak apa-apa, lu gabut. Nontonnya malam-malam. Iya. Meskipun gue bukan orang terkenal nih. Ah. Kan namanya juga YouTuber kurang terkenal, Bang. Iya bang. Yang mainnya di kawasan Cilangsi. Tapi masih Atta belum juga kenal dulu semua. gitu, bang. Hmm? Atta juga dulunya gitu. Atta juga dulu gitu. Iya. Berarti gue the next Atta. Yo, iya. Anjing. Ata mah nggak ngerokok anjing, lebay. Tahu goblok. Jangan deh, gue ntar kita disindir sama subscriber 20 juta. Iya anjing. Maaf nih buat AHA geng. Ntar gue bikin nih video ini se-clickbait mungkin. Apa tuh? Itu ada di dunia per-YouTubean duniawi. Gitu. Gue juga gak ngerti sih bener. Kan kalau lu tau Rahmat kan? Rahmat Ababil. Yang Dia muka jelek kan. good people kan? Ya, good Ini jelek people. gendut. Jangan deh, gue ntar kena. Nggak boleh tolong. Jangan. Sorry ya. Buat Rahmat aja nih. Misalnya lo ngeliat video ini nih, undang gue sama Herdi nih. Afi Sena punya gue berdua. No, belum tahu basis. Ah, Gue itu- bukan petarung Ntar di yang jalan lihat ya. Sito nih. Gue soalnya gue sama teman gue nih si Jidan, gue bukan petarung di jalan. Gue nggak suka bertarung di jalan. Gue lebih suka bertarung di dunia. Ranjang. Bukan salah. Namanya brengsek kalau begitu. Anjing, cowok brengsek. Datang, kenalan, make, tinggal. Cowok tuh kenalan, deketin, nafkahi. Gue belum kelar ngomong Oh, belum anjing. kelar. Ya udah lanjut. Jadi kalau siapa tadi namanya? Rahmat ya, Bang Rahmat ya. Bang Rahmat, jadi kalau misalnya mau ngundang kita berdua, ya maaf aja nih kalau kita berdua bukan petarung yang suka bertarung di jalan ya. Tapi gue sama teman gue ini sukanya bertarung di dunia perhaluan. Anjing. Musik banget, buset deh motor. Matiin anjing. Bisik anjing. Oke, jadi apa lagi Dan? Jadi gini bang, Gimana lagi tuh? lu pernah nggak ketangkap Hmm? jam 9, balik jam 2? Set. Waktu itu sama lu kan? Oh iya. Jadi gue pernah ketangkap di sebuah tempat lah, jangan disebut nih sialan, nggak boleh. Gue ketangkap sama teman gue nih si Jidan nih anjing. Gue ditahan sampai jam 2 anjing. Bokap gue datang, kepala gue digeplak, wah ngentot. Tapi masalah gue sih, gue mengakui Lagi simulasi di telepon anjing. gue selalu belajar dari Kenapa? sebuah kesalahan. Maksud- Ya nggak Dan? Gue Iya. juga pernah masih ber tolol. Ngentot berisik banget anjing. Kenapa dia emang? Mana si Rehan? Kali. Kartunya mana, Pal? Udah guys, yang ngentot. Puyeng guys, puyeng. Puyeng guys. Palu dong. Hah? Palu. Emang di depan rumah gue? Emang di depan rumah?